Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa na cegu tiko mai na nona itutu vakailiuliu ni mataivalu o Commodore Voreqe Bainimarama ena ika28 ni Feperueri. E kaya vei ira na lewe ni mataivalu o Bainimarama me ra tu vakaukauwa, me ra kakua ni vakamuria e so tale na ivalavala tani, ka sa na soli vua na komada vou na itutu oqo ena imatai ni Maji. E mai sogoti tiko na nodra bure na gonevuli mai na koronivuli na Nasinu Secondary School mai na tabana ni OHS ena minisitiri ni veivakacakacakataki. Vei ira na 140 na gonevuli curubure oqo, e dodonu me ra vaqara tale na vanua me ra laki tiko kina ena kena sa mai tekivutaki tiko na vuli. E vakadeitaka na koronivuli ni sa solia ga vei ira na gonevuli ka ra sa sauma oti na nodra curucuru ni curubure, ka na sega ni soli vei ira era sauma tiko ga vakalailai. E sega ni dua rawa na ivakamacala mai na minisitiri ena tikina oqo. Vei kemuni na gone ka o ni rawata na nomuni veitarogi ni fomu 6, e sa na rawa vei kemuni mo ni tomana na nomuni vuli ena fomu 7. Sa vakadeitaka na minisita ni vuli o Filipe Bole ni sa kau laivi na veilawa ka vauca na nona dewa ki na fomu 7 e dua na gone fomu 6. Era sa vakasalataki na veiqasenivuli liu ena veisekondari me ra kakua ni biu tani na gone ka ra rawata na veitarogi ni fomu 6. Ki na qito, era sa yaco yani ki Amerika na lewe ni timi ni rakavi lewe vitu ena kena mai vakayacori tiko na sotasota ni Las Vegas Sevens ena Macawa oqo. Vakaraitaka na dauniveivakatavulici ni timi o Ben Ryan ni toka dei na nodratou ituvatuva ena kena rawati na qaqa ena rara oqo. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou, au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.